Чӗрчунсене курма, сӑнама юратакан ача-пӑча тата вӗсен ашшӗ-амӑшӗ валли хаваслӑ хыпар. Шупашкарти Ковчег зоокӗтесре енотсен йышӗ хутшӑннӑ. Ҫак кунсенче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тискер туссемпе тӗл пулчӗ. Нюша енота куракансен умне 2 уйӑх кӑларман. Ытлашши пӑлханнӑран вӑл ҫын ҫӳремен шӑпӑрт вырӑнта пурӑннӑ. Ҫӗнӗ те хӑтлӑ читлӗхе вӗсем шӑпах ҫак кунсенче куҫнӑ. Халӗ чӗрчунсемпе йӑлтах йӗркеллӗ. Енот амӑшӗ лӑпланнӑ, унӑн ҫурисем те аталаннӑ, палӑртать Елена Бякина зоотехник. Чӑнах та, пӗчӗк енотсем самай ӳснӗ. Хӑйсем тӗллӗн апат ҫиеҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, лӑпкӑн тавралӑха тӗпчеҫҫӗ. Ҫӗнӗ читлӗхри вырӑнӗ те самай пысӑк. Ку вӗсене савӑнтарни тӳрех сисӗнет. Вот ничего себе! Нумай ача-пӑчана илӗртекен Ковчег зоокӗтес 2010 ҫулта хута кайнӑ. Унта пурӑнакан чӗрчунсен шӑпи кашнин расна. Акӑ, сӑмахран, Кеша павиан темиҫе ҫул хушши циркра ӗҫленӗ. 25 ҫулхи Маруся упӑте вара лабораторире вӑй хунӑ. Зоокӗтесре пурӑнакан нумай чӗрчунӑн шел пулин те сывлӑхӗ хавшак. Ковчег парк хӑйӗн ытамне тискер вырӑнта пурӑнма пултарайман е ытти зоопарксене кирлӗ мар чӗрчунсене илет. Вӗсене кунта пӑхаҫҫӗ, сывлӑх енчен те ҫирӗп тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та чӗрчунсене курма килекенсен апат ҫитерме юрамасть. Вӑл вӗсемшӗн сиенлӗ пулма пултарать. Республика кӑларӑм валли Юлия Азюкова, Юлия Важенина, Бахтияр Велеев.